Mepagat panapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kapasalamatan at kayaduanan kambe ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine and Chris Ampimwar, Richard, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Clara Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica de Leon, Whaley, Midel, Winston, Jenna, Hasley, Macy, El, Sunrise, Tony Mendoza, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ronnie Gatus, Ningning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalanlan, Alejandro and Carmencita Coronel, Daag family, Ana Maria and Maria Lourdes, Maria Lourdes Ancheta, Eric Pantig, Rael Cunanan, Lopez family, Amelia, Pearly, Francis, Dennis, Charla Ray Manalansan, Lourdes Santos, Mostrales family. Birthday blessings da ri Haven Sian Dumapit, Rodrigo Ocampo, Apolonia Romero, Mark Manlutak, Francisco Malig, Ernie Cortez. Wedding anniversary da ri Jem and Gian De Dios. Para king makapasubaling kayaduanan da di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irene, Jervy and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary, Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa, Marie, Charmaine, Ronilo, Rain, Jasper, and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC, Yvonne and Mylene Vitug, Joshua Angeles, Jay Carreon, Francis Dabu, Mark Henner and Cherry May Faharit, Michelle Han Faharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, JP and Juvie Sason, Yuji and Marie Chris Sason, Allen and Manette Mangalanlan, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Asmin and Bong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Meng and Jeffrey Rabadon, Apoles and Randy Sanchez, Edgar Parbo, Wong Yu, Rodrigo Ocampo, Esther Yante, Renato Ocampo, Mark Howell Macalino, Elisa Condrado, Jenny Mariano, Carmelita Cueva, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo. Para king malagwang kapaldanan da di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Carmelita, Almario Manlutak, Ernesto Bolos, Gilbert Ginto, Josie Hinco, Terry Davis, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Cesar Biscocho, Ines Gosum, Norma Gueco, Consuelo Calma, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Alicia Kayanan, Lucia Flores, Marieta Rogelio Vela, Raquel Rahel Rogelio, Romy John Edward Mariano, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monica Otongol, Alejandro Coronel, John Ray Viray. Para king kapayapan ding kaladua da di Jerome Maria Julian Simeon, Lauriana Felino Salome, Jose Senior, Isabel Gloria Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina Librato Magbanua, Angel Amparo Felicidad Melanio, Paulino Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio Florentina Loreta, Pedro Cecilia Julio Julia, Medalia Hanmiclar, Renato Rosario Flora, Melchor Leonila Constancia, Froilan Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana Roberto, Belen Dominador, Cristeta Antonio Maria, Emerenciana Marcial Trinidad, Roberto Mirihilda, Librada Rudencio Reynaldo, Nenita George Torres, Antonio Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno, Severina Andres Clara, Ernesto Alfonso, Marcelanio Rebecca Roel Antonio, Rowena Cuevas, Amado Ramos, Benedicto Arsenia Inco, Maria Arsenio Cruz, Jerry Veronica Angel Cruz, Epifanio Maria Inco, Jennifer Randy Charlie, Fernando Francisco, Ignacio Homer Carlos, Isidro Maria Erico, Mariano Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta Erlinda, Luis Corazon Emmanuel, Resting Carling, Berting Rosario, Mario Timonks, Oscar Alistair, Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria Jesus Gloria Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Vivencia Ramos, Jolica Davis, Serafin Rosalinda, Victoria Marcelo Justin Ernie, Jimmy Mirna Pablo, Eduardo Valentina Parico, Estaquio Felicitas Roque, Catalino Lydia Manlutak, Leonardo Edardo Manlutak, Diosdado Celedonio Manabat, Roberto Huang, Caleb Lorenzo Nicolas, Iluminada Corazon Gliceria Presi, Zenaida Andrea Francisco Simona, Vicente Amelia Feli Carlito, Consolacion Magtoto, Wilmar Maximo Genaro, Encarnacion Irene Cecilio Bonifacia, Diosdado Ramon Ticang, Adriano Luciana Pasita David, Pacifico Benito Alice, Jerry Teresita, Alfredo Senior, Ruben Senior, Saturnino, Shermaine Elena Reynaldo, Ramses Tala, Emerenciana Salvador Reynaldo Torres, Lucy Cunanan, Ronnie Reyno Jose Flores, Rey Julieta, Jovi Karel, Joan Cleland, Cornelio Marcelina, Dionisio Mervin, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, Castor Uring Santiago, Erning Sevilla, Nicolas Apolinaria, Hermenegilda Pablo Victoria Felipe Conrad, Herminia Marivic Antonia, Jesus Soriano, Maria Isidro Erico Mariano, Amelita Sanchez, Policarpio, Maria, Moises, Maria, Carolina, Edna, Joaquina Rosales Dixon, Dominador Lapira, Teodolfo, Rosalina, Virginio, Teresita, Rogelio, Cesar Culala, Celedonio Gasa, Jesus Evangelista, Francisco, Maria, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. ka, magbalik ka kanakung likuran. Magbalik ka, magbalik ka, sana mu kang gulutan. Magbalik ka, magbalik ka, kalen kung likuran. Lugud ku keka e pupupas, ngeni't kapilan man. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing kapat nang Domingo ning kekatamung pamaglakbe abe-abe kaniting panaun na ning Kuaresma. At iting aldo, pagmasusyan taya ing ausan da pung Laetare, ing aldo na o ing Domingo na ning tula, anting kekatamung kapigaganakan at kapagsadian king daratang a piesta na ning kekatamung kaligtasan, ing pamailasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Ginu. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, king mipnung tula, gaganakan tamu ing kapatawaran na ning Ginu uling kaluguran na katamu. Aduan tamu ngeni kaya ing kayang pakalulu. Ginu, ikang padalakit ibat king kamatayan papunta king bie karing sablang makiramdam king amanu mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ikang bisang mitas babo ning yatu ban milapit kami keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang pepailalam kekami king pamanukum na ning krus mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan na ning amanu mu, tingka mu ing makapagmulala nang pangasut keka ning ketawan. Ipagkalub mu sana king banal a kapulungan mung Kristiano, kambe ning kayang debosyun at ning mabie kasalpantayanan, pamalagwan na nang misadsad karing daratang nang kapagmasusyan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang libru ning Kronika. Karing aldo reta, ding sablang pamuntuk ding saserdote, anti muri ning mismung balayan, pisalasalisi ra ing karelang kataksilan. Inapusan da ing eganaganang dapat dang karine-rine ring pagano, at lepastanganan de ing templo, a telaga ning Ginu para king keyang sarili karin Jerusalem. Ing Ginu, ing Dios ding karelang pipumpunan, alang tikal pepabalyang salasalising tubud, anti ning e ne buring mipahamak ing keyang balen at ing keyang karinan. Dapot ila libakan do ring tinubud ning Dios. Pepayalan dang ulaga ing keyang amanu. Pikaili-kaili da la ring karelang propeta, angga pin ing kasbu ning Ginu, tutung mikalatang salang king keyang balayan. Ala nang piaslatan at aliwang remedyu. Ding kasalang ning balen, silaban de ing templo ning Dios, piglasak do ring pader ning Jerusalem. Dilukan do ngan ding keyang palasyu, at sinira ra ing sablang pibandian kilub ning siudad. Ding mengatagan a tau, pepaugse nong Nebukodonosor karin Babilonia. Karin meging alipan na la, at alipan da naman ding palipi nang sinalisi kaya, angga king panaun a mibabo ya upaya ing kayarian ning Persia. Makanyan pin metupad ing amanu ning Ginu, a inapse nang kapamilatan ning propeta Jeremias. Anggang iting labuad e milabas a Sabat, anggang e milabas ding 70 banua, mika-Sabat ya king kekaban ding aldo ning keyang kabiguan. At kanita pin mumuna nang banua ning pamagari nang Ciro karin Persia, ban matupad ing amanung inapse ning Ginu king kapamilatan nang Jeremias. Ing Ginu pepaisip na kang Ciro, ari ning Persia, ing palual yang metung a proklamasyun, at ipahayag ne king kabilugan nang kayarian, anti keni ing kalamnan ning proklamasyun. Oyni ing papasyag nang Ciro, ari ning Persia: Ing Ginu, ing Dios a atyu banua, pigkalub no kaku ring sablang kayarian keti king yatu. Minorden ya king ipatali keng metung a templu karin Jerusalem, king labuad ning Juda. Ninuman karin keyang memalen ing atyu busal yu, patnubayan ne sa ning keyang Dios. Sukat yang sumuba karin ngeni murin. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. Ikanta taya pu. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. Karing pampang ding ilug ning Babilonia, karin kami pakalukluk at manangis, inyang agaganaka mi ya ing Sion. Karing dutung a tutubu, karin mi la penyabit ding kekaming alpa. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. Ding memihag kekami, inawad da ing magkanta kami ban patulan mi la. Ipagkanta yu kami, ngarang minyabi, metung a dalit tungkul king Zion. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. E na ku sa makapagsalita sakaling Makananu miyang idalit ing dalit ning Ginu king labuad ding dayuan. Nung kalingwan da ka, o Jerusalem, makapanigtigan pa. E na ku sa magsalita sakaling kalingwan da ka. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. E na ku sana makapagkanta pa sakaling kalingwan da ka. Nung aliwa ika ing ituring kung pekamaragul diling tula king bie ku. Ikanta taya pu. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. E na ku sa makapagsalita sakaling kalingwan da ka. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Kapatad, tutu pin dakal ing lunus ning Dios, at maragul ing lugud na kekatamu. Binyaya na katamu kang Kristo, kanitang mete ya, king uli ning kapanyalangsangan tamu. Miligtas kayu uli ning mayap nang pilubluban ning Dios. Uli ning kekatang pangayagum kang Kristo Jesus, mebie tamung pasibayu kayabe na, ban miral kayabe na karin banua. Depatan na iti, ban karing daratang a panaun, apakit na ing alang sukad nang degulan ning keyang mayap a pilubluban, king lugud a pepakit na kekatamu, king kapamilatan nang Kristo Jesus. Uling king mayap nang pilubluban ning Dios, mengaligtas kayu, king kapamilatan nang pamanalig yu kang Kristo. At ing kaligtasan iti, pigkalub ning Dios, at e ibat kekayu. Iti e uli ning kekong dapat, inya e na sukat pagparangalan ning ninuman. Uling ing Dios ya ing linalang kekatamu, king kapamilatan nang Kristo Jesus, ban idikil ing bie tamu king pamanyapat mayap a sidya na ning Dios keta pang minuna para kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Uli ning maulang lugud na Dios king yatu, binie ne pa ing bugtung a Anak na, ban ninuman maniwala, mie ya king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, nung makananu neng tinas Moises ing ubingan a tangsu king disyertu, makanyan ya namang sukat itas ing Anak na ning Tau. Ban ing ninumang maniwala keya mikabie yang alang angga. Uli na ning lugud nang e munanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing keyang Anak king yatu, e ban atula neng kaparusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. Ing ninumang maniwala keya e ya miatulan kaparusan, dapot ing ninumang e maniwala keya miatula ne, uling e ya meniwala king bugtung nang Anak ning Dios. Ing kayatulan ya pin iti, dinatang ya ing sulu keti king yatu dapot aliwa ing sala ing liguran da ring tau, nune ing dalumdum, uling marok ing dapat da. Uling ding darapat marok kasaman ding sala, at e la lalapit king sulu, ban e mayakit ing karelang dapat. Dapot ninumang darapat king katutuan lalapit ya king sulu, ban masalang mayakit king ding dapat na, daraptan na la agpang king kaburian na ning Dios. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Atyu tana pu, kalupa na pu ning kanakung sinabi nandin, atyu tana pu king kapat nang Domingo ning pamaglakbe tamung abe-abe kaniting panaun na ning Kuaresma. At kalupa na pu ning katlu nang Domingo ning Adbyento, ustung magpasku, dirinan na katamung pamikatagun ning Santa Iglesia, ban kanita misulud metung a masayang kuleng imalan, ing kule rosas. Ita pung Adbyento ing lagyu na pu Gaudete, ing keti pu king Kuaresma ing lagyu na Laetare. Tula, aldo na ning tula, Domingo na ning tula. Nanu pung buri nang sabian? Ding kekatamung pusu, ngana pin king Kapampangan, talagang manayal at sabik king daratang nang kapagmasusyan ning Maleldo, ing Triduo na ning Paskua, potang pagmasusyan taya king Huwebes Santo, Biyernes Santo, at Domingo na ning pamanyubling mebie, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Ginu. Nanu pu ing babie nang tula ning Domingo ning Laetare? Nanu ing mayap a balita kekatamu ngan, kabang atyu tamu king panaun na ning kapanisyan? Nanu ing mayap a balitang kailangan tamung itanam karing sarili tamu, kabang babalikan tala ring kekatamung kasalanan at aduan tamu ing pakalulu na ning Dios? Deng pung pengari keni, aranasan yu na pu sigurung mika-teenager a anak. Ne pu. Deta pung mga 12, 13 hanggang 17. Patse apansinan yu pu ren, manaliwa na la kimut king sarili da, magduda na kayu. Nung dati pu e la manyipilyu, ngeni manyipilyu lan three times a day, magduda kayu. Nung dati pu ren, pota lungub la king eskwela, agyang kayat-kayat la pu wawa, manimu la mu. Pero ngeni, andat pu muli la bale, mandilu la, magduda na kayu. Nung atin pu kekayu kuriput at magumpisang miglolo la, megin lang galanti. Buri na sabian, biasa na lang kikilig. Ne pu. Biasa na lang maglolo. Inya pung anak ku pang malati, halus ing pamaglolo atyu mu king bandang high school. Aranasan ku na yata ita nyang third year high school na ku, ne pu. Pero nya pung mig-chaplain ku pu king Holy Angel University, ay, Ginu ku, ring grade 1 atin nong crush. Kaybat pa mu, potang siklod la kaku, pakilala na ne, dadala na ne, "Father, crush ku pu," ngana kanu. Panamdaman tamu pu ita, ne? At agyang pang bayu pa mu, potang mikiburi ka king metung a tau, ing aus mu ken, lugud. Inya pin potang ing metung a teenager o ing metung a tau, mauhumaling ya king metung a tau, agyang pang paglolo ne pa, agyang pang sabian mung crush ne pa, ing aus na na, "Kaluguran ke." Pero yapin ing lugud ita? Yapin na ita? Itang potang ing lugud mu makabasi ya ketang potang mag-chat ya, kikilig ka? Potang ing kekang lugud makabasi ya mu ketang nanung panamdaman mung manyaman? Yapin na ing lugud ita? Itang potang mag-chat ya kekang, "I love you, mua-mua, chup-chup," ngana mu kanu, ne pu? Kikilig na ka. Ing aus mu karin, lugud. Ala pung problema. Pero yapin na ing lugud yan? Kaluguran kung kapatad, ing tula na ning Laetare, kaniti ing tula na ning Domingo nga iti, kaniting Laetare Sunday, paganakan ne kekatamu ing tune nang kabaldugan ning lugud. Ngana ning Ebanghelyo, kaba pu kanung ining metung a Pariseo linapit ya king Ginu, king kapitangan na ning bengi, uling interesado ya karing sasabian na ning Ginu, sasalikut ya. Uling pota akit de ring aliwa nang kagrupung Pariseo, mimua la kaya. Inya pin mumunta ya king Ginung Jesus, kapitangan na ning bengi. At pekisabian ne i Nicodemo, nanung sinabi na ning Ginu, uli ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ninuman ing salpantaya kaya mikabie yang alang angga. Adwa ya pung parte ita. Uli na ning lugud na ning Dios, e ya pu meyari karin. Ing Apung Ginu, e na katamu pu kaluguran keta sabian nang, "I love you all." E ya pu makanyan ing lugud na ning Apung Ginu. E ne sasabian. Ing lugud na ning Apung Ginu, katsu ketang kaduang parti. E ya mu sinabing lugud na kekatamu. Nune atin yang gewa. Ngana, uli na ning lugud na ning Dios king yatu, nang gewa na, binie ne ing bugtung nang Anak. Inya ing lugud na ning Dios, e ya cute. Nya ing lugud na ning Dios, e ya kilig. Ing imahe na ning lugud na ning Dios, e ya love you, mua-mua, chup-chup. Ing imahe na ning lugud na ning Dios, nung tungkul ya king panamdaman mu at sentimientu ing lugud, ing lugud a kikilig, o dapat gawa ta na mung imahe nang Kristo, makakanyan ya, ne pu. Pero nanu ing imahe na ning lugud? O yan. Ing krus. Lugud yang tututu, lugud yang biasang magsakripisyu. Nya kaluguran kung kapatad, nung e mu agyung magsakripisyu para karing kaluguran mu, e tutu ing lugud mu. Ikayung estudyante, nung pagbulakbul yu mu ing kekayung pamag-aral, kaybat sabian yu kaluguran yu ring pengari yu, e ko bisang magkasakit, e tutu ing lugud yu. Ikang talasawa, atin kang aliwang pupuntalan, agyang pang kasal na ka, e mu agyung magsakripisyu para king asawa mu, atin kang kabet, e me tutung kaluguran ing pamilya mu. Ding tune lulugud, agyu dang magsakripisyu para karing luluguran da. Ing tune lulugud, aliwa itang, "I love you." Ing tune lulugud, tututu ya. Agyu nang magkasakit, agyu nang idaun ing sarili na. Inya kaluguran kung kapatad, o yan ing panagkat kekatamu. Ngening Kuaresma, ing tula na ning kekatamung kapagmasusyan, ing tulang babie na ning Santa Iglesia kekatamu, atin tamung Dios a lulugud tutu. Ing Dios tamu tutu yang malugud, agyu nang mate para keka. E na mu sabian kekang "I love you." Nune agyu neng idaun ing bie na ban ika miligtas ka. Inya o yan pu sana ing kekatamung pigunaman karing pamibie-bie tamu. Ning Kuaresma sana turu na katamung makiapus king Dios a mimie king sarili na, king Dios a tututu king lugud na kekatamu, king Dios a agyang e tamu kikilig, balu tamu king kaluguran na katamu. O iting tula na niting Domingo, atin tamung Dios a malugud. Inya pin ing kutang, nanu pang e na agyung bie ning Apung Ginu keka, nung agyu neng bie ing kabubugtungan nang anak? Nya nganang San Pablo king kaduang pamamasa, karagul na ning pakalulu na ning Apung Ginu. Nung makasalanan ka, lumapit ka mu kaya, patawaran na ka. Nung makasalanan ka, aminan mu ing pamikasala mu, agyang nanu pa ing pamikasala mu, agyu na kang patawaran. Bakit? Nanu pa ing e na agyung bie ning Dios, nung ing sarili nang anak, binie na ne keka. Nya, ing panagkat kekatamu ngan, makananu ku lulugud? Makananu ku lulugud? Potang alang fake mu. Aganaka ko pu ding pengari, ding aliwa, agyu da pung munta king aliwang bansa. Ban kanita mu, agyu dang tiisan ing e da la akakit ding pamilya da. Agyu dang tiisan ing magpakasakit. Nanung obra da karin? Maglampasu, janitor, mapapagal. Bakit? Ban kanita atin lang aibie pamangan king lamesa yu. Ding pengaring magsakripisyu. Nanu, makananu kang lulugud o iting maragul a kutang? Nung e mu agyung magkasakit para karing kaluguran mu, e mu la tutung kaluguran. Nya pin pu deng tune malugud kekatamu, ila pu reng mibabata king kasakitan. Ding tune malugud pu kekatamu, ya pin itang agyu dang mate para karing kaluguran da. Aganaka ke pu ining istorya na ning metung a mabuktut. Atin ya pung komplikasyun ing kayang pangabuktut. At anya pung kutnan ne pu ning doktor, ngana, atin tamung atlung opsyon, ngana. Ing mumunang opsyon, ngana, potang manganak ka, delikadu kayung parehu ning anak mu. Inya pin ing mamili ka, ing anak mu o ikang kumabie. Nung bisa kang kumabie, ngana, agyang pang ing anak mu atyu ya pa king atyan mu, ngana, paten ta ne, ngana. Gupitan ta ne, ngana. Lako ta ne, ban kanita kumabie ka, ngana. Pero ing metung, ngana, sumubuk tamu, ngana. Anya pung datang na ketang panaun a malapit ne pung manganak, ikit da pu ing posibilidad. Alang aliwang paralan. Kailangan ning mamili. Ngana pu ning doktor kaya, balu mu, ngana, potang menganak ka, ngana, nung lako ta ing anak mu, agyang atin neng heartbeat, ngana, malyari ka pa namang manganak, ngana. Inya nung aku keka, ngana ning doktor, Lakotan ya ing anak. E baling mate ya, ika na sa ing kumabie. Balu yu pu ing desisyun na ning ima? Dokali, ngana. Yaku na mu, ngana. E baling kumabie ing anak ku, e baling mate ku, kumabie ya mu sana. E ku pu sasabian makanta dapat palagi ing desisyun yu. Pero oreni pu ring klase da ring taung biasang lugod. Detang agyu dang midaun king sarili da, agyu dang magkasakit, agyu dang magsakripisyu para karing karelang kaluguran. Katataulian pu, balu yu pu nyang anak ku pang malati, reni pung mangatua pu siguru keni, balu yu pu miyayaliwa pu ing practice tamu. Uling e pu kanita usu talaga, ngeni sasabian da pu reng matua, "Ngeni na kayu mengayarti-yarti," ngara pung makanyan. Ding pengari pu kanita, ustung ing kanuan mu, lalung-lalu na nung mataba ka. E wari pu potang mataba ka, mimu kang palid, ne pu. Nanu pung gagawan da pu ring pengari? Ay, pota pung ala kang klase, alang lulual gatpanapun. Kumayang gas. E makanyan? Kaybat pu kabit de pu keng bulak. Kaybat adyaran da kang makanyan. Ay, Diyos ko, kayari mu, babau kang gas. E ka lalapit keng kalang, pota masilab ka. Ne pu? Nanu pa pu? Kanitang anak e pang malati. Sore eyes. Nang panulu ke sore eyes? E naman ay mo. Gatas. E ku balu nukarin da bat, ne? Diyos ko, potang da, gisingan na kang mamu, ya kami, e miamulat-mulat ing mata mung makanyan, makapakati yang muri, ne pu? Kaybat mantung ka mung pasusu ke siping bale, ne? Kaybat ibulagat me ing mata mu, panayan me itang gatas na, talagang pisilan ne keng mata mung makanyan, e ne pu? Neng kai sulpit ya pa, ne? Kaybat ipatak, e ku pu balu nung tutu kang kakayap kanita, e ne pu? Pero ing metung pu karing atatandanan ku, pane ku pu sasabian ini, pota sisipun ya ing anak, ala naman itang pump makanyan, itang palub me keng arung na, kaybat pump mu. Ay, ala yu pa kanita ita, ne pu? Nanung gawan yu ikayung pengari potang baradu ya ke sipun? Sipsipan ye arung. Ngara ring anak, "Ah, lawen yu ita. Lawen yu ita." Oren ding pengari. Agyang ing marinat, agyu dang palub king karelang asbuk. At e mu malyaring gawan ita nung e ka biasang lugud. E mu malyaring talnan ing marinat nung e ka biasang lugud. Ing kasakitan, nung bisa kang magkasakit, uling bisa ka mung magkasakit, murit ka. Pero nung magkasakit ka, uling lulugud ka, o yan ing tune lugud. Nya kaluguran kung kapatad, sana pu kaniting Kuaresma, e ta la mu pu lalawen ding kekatamung kasalanan. Sana pu kaniting Kuaresma, biasa kang lugud tutu. Itang lugud a biasang magkasakit, itang lugud a biasang magsakripisyu, itang lugud a biasang mamatawad, itang lugud a agyu mung idaun ing bie mu para karing aliwa. Nung e ka pa migsakripisyu king bie mu, e ka tune lulugud. Ing tune nang imahi ning lugud, ya pin ing krus. I Kristo, agyu nang idaun ing bie na para kekatamu. Amen. Pasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu kaniting kekatamung panalangin, ing denan na katamung grasya ning Ginu ban apakiapusan tamu ing pamaglugud na kekatamu. Yapin itang agyu talang isakripisyu ding kekatamung kasalanan, ding kekatamung bisyu, ding kekatamung maling dapat, at ding kekatamung e gana-ganang gagawan king bie, ban biasa tamung lugud. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king mabibie king katutuan at lalakad king kekang sala, para karing magdulap king katutuan, e pa mekatagmu king kekang sala, manalangin ke keka, o Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing darapat dewakan at pipili king dalumdum kesa king sala, para karing magobra alang-alang king metung a yatung migit makatau at magkapilit matad kapayapan karing aliwa, manalangin ke keka, o Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing milako na pag-asa at ala nang sikanan lub lumaban, para karing manalig keka at magkapilit pasikan karing maina, manalangin ke keka, o Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing e ro ayarapan ding karelang krus, uling binanong mapagal at sira lub. Para karing mamusan karing karelang krus, kayabe mu, at pakayan king pausan ding aliwa, manalangin ke keka, o Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing atyu busal ding kekatang komunidad Kristiana, a mabibie bukud mung para king karelang sarili. Para karing mirarake king atyu karela, uyab ning kayapan da pusu, manalangin ke keka, o Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Ginu ing kekatamung kapasalamatan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, at ipagkalam na sana ing kekatamung kapagnasan. Manalangin ke keka, o Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pasalamatan da ka, o Ibpa, uling tutu ing lugud mu kekami. King agyu nang idaun ing kekang Anak king sarili na, king sakripisyu na king krus. Mananu na sanang ikaming talatuki na ning kekang Anak, mabiasa kami mu namang magsakripisyu at midaun king bie mi, anting patune ning kekaming lugud karing aliwa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, yayampang mi la king altar mu deting ain a magdalang alang anggang kapaldanan, at mapakumbaba kaming manalangin king deti mu ring ain papalyarian mu lang ganap king kapanyamban mi keka, at mamunga lang kaligtasan para king meto yatu, iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Pigkalub mu karing anak mu ing pagmasusyan da banwa-banwa ing piesta na ning kaligtasan, king mipnung tula at kambe ning malinis a kaisipan. Magbayu sana ing kayungyungan mi king pamanalangin ampon pamanyapat mayap para karing kapara ming tau. King kapamilatan ning pamagmasusi mi kareting misteryo, a magkalub panibayung bie kekami, ban kanita karing sablang bage ampon dapat mi, apakilala mi ing tune na kaming anak ning Dios. Uli nita kambe da ring sablang koro ring anghel ning banwa, ngami ngan pung pupuri. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan ing Ginung Jesus kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, O Ibpa, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi mapamakalulung Ibpa ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya pu keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi, minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la sana at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamuan mi, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, i San Jose, ding apostol at ding sablang banal, a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaman ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe da ring kekatamung panalangin at kapasalamatan, maus tamu king Ibpa. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong Talapangabus mi. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu, mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios. Ing Dios a lulugud tutu, midaun king sarili na king sakripisyu, ban patunayan nang kaluguran na katamu. Nga tamung manalangin. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ika ing babie sala karing sablang taung mibabait keti king yatu, pasalan mu la ngeni ring pusu mi king aslag ning grasya mu, ba kaming misip parati karetang matampa, at makaibie tula king dibinung kamalan mu, at aluguran da kang mipnung katapatan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kaluguran me ing Dios, e mu mu pwedeng sabian, "Lord, I love you." Nung buri mung patunayan ing lugud mu kaya, atin kang dapat isakripisyu. Nanu la ring kasalanan mung dapat ibili, isakripisyu, ban patunayan mu ing lugud mu king Dios? Kaluguran mu ring kaluguran mu king bie, nanu na mu ing sinakripisyu mung para karela? Ing tune lugud tutu ya, e ya sentimiento. Uling agyu neng ibie ning Dios ing Anak na, ing krus, yang imahi na ning tune lugud, lugud magsakripisyu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. O Ginu, balikdan mu la ring mamaus keka, at patukuran mu la ring maina. Magkalam kang bie kapamilatan ning e matatdang sala mu, karing lalakad king alino ning kamatayan, at idala mu la retang linigtas ning pakalulu mu, ibat karing sablang dewakan, ban miras la king taluktuk ning pekamatas a kayapan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngening tumula, tutu ya ing lugud na ning Dios. Salamat king Dios.